Alors toujours dans la découverte des auteurs libres de droit, à savoir plutôt les auteurs du XIXe siècle, eh bien je propose aujourd'hui, et non pas René Vivien, on va changer un petit peu avec Marceline Desbordes-Valmore, avec ici donc une poésie qui s'intitule Son image et qui est tirée du recueil Poésie de 1830. Son image. Elle avait fui de mon âme offensée. Bien loin de moi je crus l'avoir chassée. Toute tremblante, un jour, elle arriva, sa douce image, et dans mon cœur rentra. Point n'eut le temps de me mettre en colère, point ne savait ce qu'elle voulait faire. Un peu trop tard, mon cœur le devina. Sans prévenir, elle dit, me voilà. Ce cœur m'attend, par l'amour que j'implore, comme autrefois, j'y viens régner encore. Au nom d'amour ma raison se troubla. Je voulus fuir, et tout mon corps trembla. Je bégayai des plaintes, ô perfide. Pour me toucher, il prit un air timide. Puis, à mes pieds, en pleurant, il tomba. J'oubliai tout, dès que l'amour pleura. Élégie. Toi qui m'as tout repris jusqu'au bonheur d'attendre, tu m'as laissé pourtant l'aliment d'un cœur tendre, l'amour, et ma mémoire où se nourrit l'amour. Je lui dois le passé, c'est presque ton retour. C'est là que tu m'entends, c'est là que je t'adore, c'est là que sans fierté je me révèle encore. Ma vie est dans ce rêve où tu ne fuis jamais. Il a ta voix. Ta voix, tu sais si je l'aimais? C'est là que je te plains, car plus d'une blessure, plus d'une gloire éteinte a troublé, j'en suis sûr, ton cœur, si généreux pour d'autres que pour moi, je t'ai senti gémir, je pleurais avec toi. Qui donc saura te plaindre au fond de ta retraite, quand le cri de ma mort ira frapper ton sein? Tu t'éveilleras seul dans la foule distraite, où des amis d'un jour s'entregarent les seins. Tu n'y sentiras plus une âme palpitante au bruit de tes malheurs, de tes moindres revers. Ta vie, après ma mort, sera moins éclatante. Une part de toi-même aura fui l'univers. Il est doux d'être aimé. Cette croyance intime donne à tout on ne sait quel air d'enchantement. L'infidèle est content des pleurs de sa victime, et fier, au pied d'une autre, il en est plus charmant. L'as-tu dit? Oui, cruel. Oui, je crois tout possible. Je te pardonne tout, sois heureux, tout est bien. Le ciel, qui t'avait fait pour me rendre sensible, oublia que pour plaire, il ne me donnait rien. Et je fuis. Je t'échappe au milieu de tes fêtes, où tant de vœux ont divisé nos pas. L'éloignement, triste bienfait, hélas, semble un rideau jeté sur tes conquêtes. Je n'entends plus ces déchirantes voix qui vont chercher des pleurs jusques au fond des âmes, ces mots inachevés qui m'ont dit tant de fois, les noms changeants de tes errantes flammes. Je les sais tous, ils ont brisé mes vœux. Mais je n'étouffe plus dans mon incertitude. Nous mourrons désunis, n'est-ce pas, tu le veux? Pour t'oublier, viens voir. Qu'ai-je dit? Vaine étude, où la nature apprend à surmonter ses cris. Pour déguiser mon cœur, que m'avez-vous appris? La vérité s'élance à mes lèvres sincères. Sincère, elle t'appelle, et tu ne l'entends pas. Ah, sans t'avoir troublé, qu'elle meurt tout bas, je ne sais pas m'armer de froideur mensongère. Je sais fuir, en fuyant on cache sa douleur, et la fatigue endort jusqu'au malheur. Oui, plus que toi l'absence est douce au cœur fidèle. Du temps qui nous effeuille, elle amortit les ailes. Son voile a protégé l'ingrat qu'on veut chérir. On ose aimer encore. On ne veut plus mourir. Voilà, c'était donc Marceline Desbordes-Valmore.